Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón murubbi ókkol? Añára bála así de óibo. Allah añáráre Allar hefzo amanot rakók. Aijjar tokriror maze ebba ahéri kilip ziyán asé, yíanor maze ekkán gorí hotá giyé óiye. Asolor maze añár kosd eddilla, hoité ar eddilla ói giyé de. Yían óilde Kuran loiyóre halof gorar mosala ziyán asé, al halaf bil Quran, Kuran loi sóon gora zibá asé, íba jaiz. Toi yían kilipor maze hoó giyé, lekin eçe ekkán jinis golot óiye de, uldha óiye de. Kissú ulama ókkole, kissú maincé, kissú forika ókkole Kuran loiyóre halof goron jaiz nái, Kuran makhluk, en hoiyé. Lekin Shafi, Maliki, Hanifi, itarar koul óilde, itarar koul óilde Kuran loiyóre halof goron jaiz asé, lianna kalam Allah, Allar Kuran zibá asé íba sifatun min sifatillah. Allar sifotor bútore, toi Allar sifot loiyóre zendilla de asé, añí Rahmanor kosom hái hoidde, Rahimor kosom hái hoidde, endilla Wahhab, sifat ókkol zedún asé, ín loiyóre kosom goron ki asé? Jaiz asé. Toi Kuran uggwá sifatun min sifatillah, lehaza Kuran loiyóre halof goron jaiz asé. Kuran loi honikka halof goríyore zodi hánes óiye de óile, hélaf worzi goijje de óile, íbar uore kaffara aibo. Te mana to ec, Kuran loi halof goron jaiz asé. Lekin kissú maincór koul asé de ki, Kuran loi halof goron ki nái? Jaiz nái. Eçe arekkán jinisor maze ulama ókkolor ettefak asé, yían óilde ki, waraga. Hagos zibát lekíyore tibá gorer, dhal asé, ín hono sifatun min sifatillah no, hono uggwáttu yían zodi zana nái de óile, Kuran hadis íba sifatun min sifatillah, ei hísafe añí kosom gorí de. Endilla zana nái, fokot Kuran zibá surotor maze dhale, dhalar de fata loiyóre zibá añár muntu asé, íba dórer de. Endilla dórile jaiz nái. Endilla óile jaiz nái, lianna zibá e cokolor, zibá cokol banaiya. Mushaf, Kuran hoiyóre ze cokol añárar muntu asé, dhalar de fata loi, íba makhlukor bútore. Lekin kalamullah, Allar kalam zin asé ér bútore, haza sifatun min sifatillah. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis asé, zomanar maze de asé, inor giyan accíl. Toi zomana íba tair óiye de. Fore aiyóre. Etolla añí hoóidde dhilla hoó giyé ar dhilla hoó. Añáttu hoó foredde aglabul ulama, aglabul mazahib, jumhurul ulamar nazdik Kuran loiyóre sóon goron jaiz asé, lianna sifatun min sifatillah. Lekin kissú ulama ókkole íbare makhluk hoiyé, Kuranore íba khalik no, íba loiyóre sóon goron jaiz nái, yían shirk min shirkillah. Allar sáte corik gore fán, éilla hoiyé. Barkam yían ki gorí golot óiye? Allah, yían Allar sifotor bútore jinis, yían golot óile maincór golot foóñsibo. Acá gorí de honikka tortib dedde manúic óile ar ei kilip fán de asé, ar zibá YouTube banai giyé, ar zodi corik gorí faille beci bála óibo. Jazakumullahu khaira.